สวัสดีค่ะวันนี้พบกับหมอสู้อีกแล้วนะคะมาเช้าแบบนี้ไม่เคยเจอเลยใช่ไหมแถมหน้าสดด้วยสดมากๆเลยเดี๋ยวก่อนจะไปอย่างนั้นเราดูอย่างนี้กันก่อนคุณหมอสู้นะคะคุณหมอสู้มีคลินิกนะคะส่วนตัวชื่อ Gracia the Private Clinic นะคะสามารถจะติดต่อมาได้ทางหลากหลายช่องทางนะคะจะโทรมาก็ได้0945989640หรือ Line นะคะ GRACIA 2016นะคะ Line ID นะคะแล้วก็หมอซูก็ทำงานที่โรงพยาบาลนะคะเฉพาะเลเซอร์ผิวหนังอย่างเดียวนะคะวันเดียวคือวันอาทิตย์นะคะเกษมราชประชาชื่นนะคะก็สามารถจะติดต่อเข้ามาได้เลยวันนี้จะมาแชร์ก่อนไปทำงานวันนี้ก็จะไปทำงานเหมือนกันก็มีทิปที่จะมาแชร์นะคะคือการทาครีมโอเคhi everyone. Today I'm going to share how to apply the creams on. So เพราะว่ามีเพื่อนต่างชาติเข้ามาดูด้วยเดี๋ยวเอาจะทำ2ภาษาเลยโอเค I will like speak Thai and English นะคะโอเค how to apply the cream in my way นะคะrecently I have very good two cream this one the Skinmtx นะคะ it helps with the telomere it helps like lengthen the telomere there is the study shows that after 6 months of you applying it you cut the skin and then you show it show the change so the face cream come in serums I with the like the drop like this so if you push at the top of it you dislodge the solutions so what I'll do but if you place it's like you sucking it so if you about to run off it you place you go in and then you release the top oh sorry you press you go in you release you have the solutions and it can be about that bit or a bit less than that I tend to do like quite economic way so you can control or sorry you have to release your finger to let it suck in and then after that I just pour to my face and because this quite expensive I tend to put at the top and the first one and because so how you do you just actually you should tap like that but because sometimes it's so like it's run so quick so I will roughly in the gentle way how to be gentle you use these two finger the I can say fourth and third finger and then you help draining in this area you if you can you tend to pat it away and up and then if you can't you go circle but if you can you tend to away and up this the whole area and if you have some leftover go it to your neck but I actually have the neck cream as well I mean the Taylor Sam is come with the neck cream as well but that one I give it to my auntie already because she not tend to do anything so she only need good creams and she also has pigmentation as well so right very need to be very good cream to help her with that okay so this is how I do the first Taylor Sam which will like reduce the age of your skin if you keep applying it recently I've been entering one of the conference and then they said if you want and that's about the hair so if you want to help the patients with hair loss you have to act early because they still have good resource in it same of our face if we want to take care we have to act early at our regular basis we have to apply the cream and if people tend to have acne pimple ถ้ามีบางคนชอบมีแบบผื่นหรือว่ามี acne นะคะหรือสิวนะคะ if you have to if you happen to have quite sensitive skin you have to look at your hair and then you go out I mean on the hair direction
that will reduce the sensitiveness or reduce problems of having more rash, anything's come up. So you have to look at your hair directions and then you apply it on it. And then you place again up and up, especially at the deep sulcus area. I will focus on here at the upper cheek, and then here middle cheek, and then front of the ear, because people tend to have like wrinkle in this area as I work with a lot of face. So here is another place that people tend to forget, and here is also another place of your face that you tend to have pigmentations and it become age. Once here, which is the lifting part of your face, become age, so the other part come down, including your under chin as well. Okay, so here you need to like up, everything go up, and then in the same time you can a little bit massage your muscle to relax. So you massage your face, you relax your muscle. กดจุดเล็กน้อยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะจะลดริ้วรอยได้นะคะ you massage a little bit and then you wait if you have time 10 minutes for the first cream to go in. Sometimes some doctors said if you apply one cream, so that's it, because the other cream will not really go down, or it probably mixed with the first cream, and then all that two product not gonna go down. But for me personally, I don't feel comfort if I apply only moisturizer and go out. So I need more cream. And then if you have eye cream, you go first before you go other cream นะคะแต่ถ้าเรามี if we have only Telosam, I think this enough. You don't actually need more eye cream. This is quite light นะคะอันนี้ก็จะมาเป็นน้ำใสๆแล้วก็เป็นเจลนะคะก็จะซึมได้ดีแอปทาเป็นตัวแรกนะคะ This come like a gel, so it's very very easy to go in and very very light, not really sticky. Okay, the second one also from Skinmtx, but this one called Fine Line. Oh sorry, I have a tester one. Okay, this one the difficult to see because like too lighty. So this one is actually called Fine Line Serum. It consists of the peptide. Then what I do, I use a little bit of it because it's a little expensive, more expensive. This one is not the lengthened telomere, but this peptide, it acts like Botox. You don't have to inject Botox if you don't want to, but you want to have less wrinkle. In this area, you have the muscle which tend to like squeeze your eye all the time. So what you need a little bit, and then you dab in the at the tail of your eyes, and then here under eye, which is very very in the center of your face. This one you really you can't do much about the wrinkle here, but you actually have an even stronger than the because like on the side of your face, in the muscle of the eye in the center of the face tend to squeeze stronger than the lateral one, than the outward one. So what I do, I dab under the eye and then around, and then here. Okay, and then if you have time, calm down a bit, and then you go gentle dab. But I quite harsh person, so I tend to like squeeze it out like this. It will help draining the fluid in the eye bag as well. Not only reduce the wrinkle in this area which we tend to have, and here we tend to have the wrinkle come down here. So this another area that you have to apply this peptide, the second one which will act like Botox. So you have to like understand a bit to get the most of it, and then you don't have to come out like too much all over your face like that. No need, just a little bit, just come a little bit. Okay, one small pump, and the other area, because I'm thinking too much also, I tend to apply in this area. And also on the nose, if you have the muscle, on the nose muscle, they tend to create the line like this, and then it make you look
like your nose become quite depressed, so without the lines like that, your nose look higher. So I tend to apply along the nose and here. And also forehead, even we are Asian, we not tend to have a lot of like wrinkle on the forehead, but we do have a bit of the fine lines, which sometimes we don't even need Botox, just the well massage and then a good cream, you can also haunted the wrinkle. If you don't want to do Botox here in this area, no problem. You just have to maintain it or like keep it in good shape. The last part that I'm going to apply the peptide one, the peptide which is act like a Botox. Again, a little small pump. Okay. 2 pump, and then here, this area. Because I speak a lot, and then in this area I don't want to inject anything which is like prevent my muscle to go because it look weird, but you also need to be no wrinkle. So in this area you again you go up, but if you do have hair, make sure that you're not gonna reverse the hair direction. Okay, away and up, away and up, this one. Very real, this one. Because after I apply the cream, I have to hurry to work today. Very real, this one. Not as gentle as it should be. Okay, if you have a bit left, you can go to your neck as well, but I spam my neck for other method instead. Okay, so mainly at the action area, at the area that you tend to have wrinkle. Somebody have wrinkle come down here, you also need the peptide to like reduce the like the muscle to squeeze as well. Okay, this is how actually the peptide very thick. It's come in gel too, but quite thick. You have to wait. This one you have to real wait 10 minutes before you apply the other one, because you still feel like very oily. First time when I apply this one, oh, it's really oily, and then I tend to do it at night, and without knowing, very quick, about 10 minutes, this thing really dry up my skin. So I find very good technology to produce it. Okay. Right. During this time of waiting my cream, I will like say in Thai, which is the same as in English way ค่ะก็คุณหมอซูมี2ครีมเป็นของ Skinmtx เหมือนกันที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะแล้วก็ใช้เป็นประจำเลยอันที่1จะมาเป็นเซรั่มนะคะชื่อเทโลซามตัวนี้จะลดอายุผิวนะคะเรากดประมาณครึ่งหลอดนะคะต้องลองฝึกกดดูจะได้คอนโทรลได้นะคะเราจะได้ใช้ได้นิดเดียวแล้วก็ใช้ได้นานนะคะจะใช้นิดเดียวใช้ได้นานอันนี้หยดตั้งแต่ top of the face นะคะด้านบนที่สุดเลยแล้วให้โกทั่วหน้านะคะถ้าจะให้ดี gentle บริเวณ eye ถ้าก็คือเบาๆนะคะแล้วก็ทิศทางออกทิศทางขึ้นนะคะแล้วก็มัสซาจนวดสักนิดนึงเป็นวงกลมนะคะจะช่วยรีแลกซ์กล้ามเนื้อนะคะผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้หน้าเราไม่ขมวดย่นเป็นรอยค้างนะคะอันที่2หลังจากชุดที่1ซึ่งซึมไวมากไม่ต้องรอถึง10นาทีแต่ว่าถ้าทำได้เรารอก่อนให้มันซึมเข้าไปก่อนก็จะดีนะคะพอตัวที่2เนี่ยเป็นครีมที่ค่อนข้างจะหนาขึ้นมาเป็นเพปไทด์นะคะมาจากยี่ห้อเดียวกันเรากดจิ๊ดเดียวเพราะว่ามันจะแพงกว่านิดนึงนะคะเรากดจิ๊ดเดียวแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องทาทั่วหน้าทาเฉพาะบริเวณที่เป็นริ้วรอยได้ง่ายนะคะด้านหัวตาเนี่ยรักษายากต้องทาเลยนะคะแล้วก็ไปที่ด้านข้างนะคะด้านข้างบางท่านมีรอยตรงนี้ก็ทามาเลยยาวๆนะคะแล้วก็หน้าผากนะคะเราเป็นเอเชียเรามีกล้ามเนื้อตรงนี้ที่เล็กนะคะจะไม่ค่อยเป็นริ้วรอยถ้าเราทาเพียงแค่ครีมเนี่ยพอนะบางทีเราไม่ต้องมาฉีดโบท็อกซ์ตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็บริเวณปากนะคะเราพูดตลอดเลยเหมือนคุณหมอซูเนี่ยพูดตลอดเลยมันก็จะมีรอยออกมาได้ง่ายนะคะแล้วตรงนี้ทำให้เราดูแก่นะคะเราต้องทาเลยแหละพวกเนี้ยให้มันขึ้นไปช่วยกันยกนะคะ
แล้วก็ด้านล่างเราทาเน็กครีมเอาซึ่งจะประหยัดกว่ามากนะคะ I spam my neck for other method which is kind of more budget. Even in this blend they come in 50 ml which is a little bit higher price than the face serum, but the drawback is very thick, creamy, so you can apply it at night time instead of during daytime. Very quick ค่ะเร็วมากเลยครีมก็จะละลายไปได้ซึมเข้าไปได้ไวsorry to tell you the first thing you have to remember that you have to have the clean hand wash and dry it before you go to your cream on the face, and you also have to have very clean face before you apply cream. You wash your face to roughly maybe 2 times 3 times, depends on how oily or how dirty your face, and then you pat dry. Don't rub it, because every time you rub your skin with your hands or with your towel, it tend to create a tiny crack and then it create rash or allergy to your skin. ก็พยายามเบาๆนะคะที่หน้าถ้าเราจะมัสซาจแรงๆกดขึ้นไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรา scratch เราเกาหรือเราแบบเสียดสีมันแรงๆนะคะมันจะเกิดความกล้านหรือเกิดความเป็นแผลเป็นร่องที่ทำให้ถ้ามีสารแพ้อะไรเนี่ยมันเข้าไปที่ผิวเราทำให้ผิวเราแพ้ได้ง่ายนะคะหรือถ้าเรามีลักษณะจะเป็นผื่นอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้ขึ้นผื่นง่ายแล้วก็มีเชื้อโรคที่มันจะอยู่ตามขนนะคะเราต้องลองถ้าหน้าเรามีขนเราต้องทาครีมอย่าไปย้อนขนเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราย้อนขนเนี่ยแบคทีเรียที่มันอยู่ตามรูขุมขนเนี่ยมันจะเข้าไปในรูขุมขนเลยแล้วทำให้เกิดเป็นแบบสิวเป็นผดเป็นผื่นได้นะคะ so if you have very hairy face or some area that you tend to have hair visibly tend not to go reverse it, otherwise you push back the germs into the pores and then create acne or like a nasty bump. Okay, lastly I have my Sweets sun cream, my favorite sun cream. The cream come in normally sun cream, it's quite oily, but I because I manufacture it, I use water base which is less very little oil, not I would say quite dry, but with the water in it you feel like light as well, you feel like you have a little bit of cooling feeling after you apply because the water take the heat of your skin and then it's like evaporate, so you feel a bit fresh and cool. Okay, what I do, I apply as my everyday sun cream in the area that quite come out or prominent, or in the area that when I treat patient and then they tend to have pigmentation, so mainly cheekbone, forehead, and also here I tend to go underneath my eyebrow as well, and also here on the tip of my nose, upper lip, actually all over, and also the neck as well. Okay, I tend to dab and then gentle. The problem is if you do makeup a lot, you probably need oily base sun cream, because with water you still have like powder particle in it, and it's not really go well with other cream that apply later on. So what so because I'm not so much doing makeup, so for me just Sweet is enough, just my Sweet sunscreen is enough. Okay, ready to go to work. This Sweet is very nice. It's not a powder. Actually, when I say powder, it's actually the zinc, which is physical sunscreen, which is the sunscreen that reflect. It's like you put powder on. If you use chemical sunscreen, it will react with the sun and probably go away in 2 or 4 hours, depends on how efficient your sunscreen is. But if you have the powder sunscreen, it stay like just powder. If you not wipe it off, if you not sweat and then you wipe it off, it still cover. Because today I have a very long day, so I choose Sweet, which is combine physical and the chemical one. The goodness of the chemical one is quite, it help you fight with strong sun, while the physical or the reflecting light
it helped you along total I mean along day the whole day but it cannot resist strong sun what you have to do if you have to know it in your mind that don't go to strong sun just in-house light blue light from your electrical device or your morning sun that's fine for physical or for reflect sunscreen จะไปทำงานแล้วนะคะก็คุณหมอก็เล่าเรื่องซูอิตเล็กน้อยว่าซูอิตเนี่ยเป็นครีมกันแดดนะคะที่มีทั้ง2 อย่างเลยสะท้อนแสงด้วยแล้วก็เป็นตัวดูดซับแสงด้วยดูดซับแสงคือเขาเรียกว่าเป็นเคมีในการกันแดดนะคะแต่ว่าตัวที่คุณหมอซูชอบเนี่ยที่มันเป็นแป้งนิดๆเหมือนเราทา CC BB นะคะหลังจากเราทาซูอิสเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่แป้งไม่ใช่รองพื้นแต่ว่าเป็นเนื้อที่เป็นตัวสะท้อนแสงออกไปข้อดีก็คือมันจะปกป้องเราทั้งวันเลยถ้าเราไม่ได้แบบเหงื่อออกหรือเช็ดออกไปนะคะแต่ว่ามันจะป้องกันแดดแรงๆไม่ได้แต่ว่าถ้าแดดในบ้านแดดอ่อนๆหรือว่าไฟในบ้านอย่างเงี้ยโอเคเลยมันสะท้อนแสงออกไปได้นะคะแต่ถ้าเราต้องเจอแดดแรงๆอย่างเงี้ยตัวเคมีคอลเนี่ยก็คือสำคัญเลยมันจะป้องกันเขาเรียกว่า SPF อย่างเงี้ยไปได้สูงเพราะว่าส่วนที่เป็นของ chemical part นะคะแล้วก็กันแดดของมอซูเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะเขาเรียก water base ปกติมันจะเป็น oil base นะคะถ้าเป็น water base เนี่ยเราจะรู้สึกเย็นผิวเลยเพราะว่าน้ำมันจะพาความร้อนระเหยออกไปด้วยแล้วก็ไม่มันนะคะก็จะแห้งสักพักหนึ่งก็จะแห้งดีเลยนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องแต่งหน้ารองพื้นอะไรเพิ่มขึ้นไปอีกก็จะแนะนำเป็น oil base นะคะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากับเรื่องของเครื่องสำอางอื่นๆหลังจากที่เราทาครีมกันแดดไปแล้วนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณมากเลยที่มารับชม thank you very much and I do miss you ลุย bye bye see you